hasil exit poll kita di 5.000 TPS menunjukkan bahwa kita menang 55,4%. Dan hasil quick count ini, hasil quick count tadi exit poll, hasil quick count kita menang 52,2%. Saya tegaskan di sini kepada para pendukung saya untuk sama sekali tidak terprovokasi dan menghindari semua bentuk tindakan berlebihan, tindakan di luar hukum, dan tindakan kekerasan apapun. Terima kasih untuk pendukung kita. Silakan menjaga TPS.